Le, ei Pathien thua hi lut nghal ei tum ei ta. Amos bung 4-na chang 4-na. Aw Israel, i chunga hieng ang hi ka thaw ding a nih. I chunga hi ka thaw ding a ni leiin, aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh. Aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh. Rom bung 2-na chang 4 chang 5. Tiem sang ei tih. Annawleh Pathien ṭhatnain simna dingin a ṭhuoi hlak che ti hre lovin, a ṭhatna hauzie le a en theizie le a daw theizie dan chu i ngainep am a nih? A zaidaw theizie, a ṭhatzie i ngainep am a nih? Ti chu zuk chang tlang, ei zuk chang tlang sa ni sien la, a tlang tienga khom kha ei zuk dit sa a. I lulul le i lungril ngal leiin lungsenna le Pathien rorelna fel tak hung inlang ding nia ding chun i chunga lungsenna chu i khawl khawm a nih. A rapthlak khawp el a hi thu hi. Pathien lungsenna khawl khawmtuhai chu tu am ning an ta ti indah pei ta. I Pathien tuok dingin inzo ti thupuia hmangin hril tum ei ta. Chun chu thu hmanga ei hrilna dinga chun iengtin am Pathien tuok dinga ei inzo dan ding chu ti ei zuk sut tlang theina ding chun simna ti hmangin ei hril tum a nih. Simna hmangin Pathien tuok dinga inzo dingin vawizan hin Pathien thu ei tiemin ei ngaithlak ding a nih. Pathienin a thu ei tiem mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa ṭhangpuina ngenin ṭawngṭai ei tih. Hmangaina le lunginsietna sipliem kan Lalpa kan Pathien iengkim thaw thei. Vawizan chen chen kan chunga lunginsietnain ro i mi la rel pek a. Kan hunhai i mi la pek a. Khawvel insietna rapthlak tuok ding sien la khom, hieng lai tlanga nangma la chawimawia inpaka i thuhai la hril tlang thei dinga lunginsietna kawtkhar i mi la hung pek leiin, hallelujah, hming inpakin lawmthu kan hril che. Kei khom thi ngama ka nat lai khan hieng dingin kan ring ta naw a. Ana chu Lalpa nangman tul i ti chu ni ngei a ta. Vawizan khomin i maicham thienghlima i mi la kei ngir nawk el hi hlu le ropui ka ti, a tharin lawmthu ka hril che. Vawizan i thu i mi pek, na rinum tak tuor laia i thu i mi pek kha la bo chuong naw zing leiin, kohranhai laia puong dingin i thuhai chu kan zuk tiem ta a. I Pathien tuok dingin inzo rawh ti thu hmanga kan hril dinga hin lunginsiet takin kei hriltu fe thlenga ngaithlatuhai kuomin tul le poimaw i ti ang taka Lalpa, mal mi sawma mi sukṭhing pek ding chen i hming ropuina dingin sandamtu ropui Lalpa Isu Krista hming thienghlimin chuonghai chu kan hni che. Vawizanin ei chunga thil hung tlung ding, ka chunga thil hung tlung ding, i chunga thil hung tlung ding, hril lawk thei ieng am i nei a, ti hi ama zuk sut ei tih. Mihriemin ei hma tienga ei tuok ding, a hung tlung ding, lo hril lawk thei ieng am ei nei a? Hril lawk thei tak tak ei nei ring a um naw a nih. Ei nei sun khom chu indik kher naw ni. A lo indik a ni khomin hmun thuma ṭhea hmun khat chu a indik el thei. Chuleiin chun mihriemin ei hma tienga thil hung tlung ding hril lawk thei tak tak iengkhawm ei ni naw. Pathien thua hin hril lawkna pahni ei hmu ka hmu chun Isu hung pieng ding thu kha hril lawkin a um a. Thuthlung hlui le thuthlung thar khawmin a hril lawk tho a ni kha. Zawlneihai khawmin nasa takin an hril lawk a, Isu hung pieng ding chu. A hung pieng ding ni khan Lal Herod rovin rum takin a rel a, naute chu that ngei dingin tiin hma a lak a nih. Bethlehem le vela naupang po naute kum 2 hnuoi tieng taphawt dam chu rawt chimit vawng a nih ti ei hmu a nih. Nisienlakhawm zawlnei le Pathien thuin a hril lawk reng reng chu a miss ngai nawh. Chu chu Pathien thu a nih. Zawlnei le Pathien thuhaiin mihaiin an lo hril lawk reng reng Bible-a mi pakhat khawm a fail a um ngai nawh. Hi taka Isu hung pieng ding thu hril lawk khawm a fail nawh. Fail dingin Herodin hma nasa takin a lak. A na phaipuihai a ko khawm a, nasa takin. A na chu an thaw thei chuong nawh. Piengna ding hun chie chun a pieng nal a nih. Chu chu Pathien thu. Pathien thu. Chau chu ni lovin, hril lawk thei nawk pakhat chu Bible-in a lo hril lawk ti ngei ti. Pathien thuin a lo hril lawk chu Lalpa Isu Krista chu misuolhai kuta mantirin um a ta, cross-a deng an ta, ni thum nia tho nawk a ta ti khawm hi hril lawk a nih. Inchuktirhai khawm an hriet a ni kha. Khawm chu hril lawk a na, hril lawk a nih ti theipui lal le roreltuhai khawmin an hriet a. An hriet lei takin an inko bum a, iengti takin am thaw ngei ta. Nakie ruoi am inchuktirhaiin inru hmang an ta ti dam ram tin an hril thang ning a tih. Bible-in a va hril se se naw khawmin ring dana chun an hril tam a tih. A tawpa chun vengtu sipai an inruot a. Nakie ruoi inchuktirhaiin inru hmang hlau ruoi an ti ti ṭitna lutin vengtu dingin sipai pawl an sie a. Sipai pawl an siena chu sipai pawlin an veng a chu an veng him chuong lo. A hun taka chun a tho nawk a nih. Chu chu Pathien thu a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Pathien thuin a tihai reng reng an fail pakhat khawm um ngai nawh. An dik thlap el hlak a nih. Mihriemin ei hril lawk chu fail zung zung el a nih. Chu chu ka hmuna pakhat chu, tin lai tel tang ka tih. Nuhmei khawm ka la nei nawh. Christian magazine-a phek lien pa kha, ṭhenkhat chun hmu ngei ta, hmu tam rak chu ka ring nawh. Magazine, Christian magazine kha phek hieng ruol hi a nih. Chu lai chun ka u khan a lak hlak a nih, ka tiem a. Ka tiemin ni khawp el a, article pakhat ka zuk tiem a chun mi pakhat. Tin, example-in a zuk lak chu Manipur-a khin mi pakhatin lunghlu a hmu a. A lunghlu hmu chu a lawm khawp el a, puonin a fun a, a thingrem rila a sie ta a. Hun iemani chen hnunga chun sak le tlanga u le nauhai chu ko khawmin, khawsung u le nau lainathai le chun bu fak tlangnahai an siem a. Chu taka lunghlu hmupa lungril le ngaituo ding chu, a lo hma lawk ding chu zuk hre nghal thei in ti nangni khawmin maw. A lungrilin a lo hma lawk dan ding chu zuk hre nghal thei in ti. Kut tum ruol lunghlu a hmu chun, chuong ang khang ang, in ṭha, motor, car tihai a hisapna chun ṭhang ve sin ding um a nih. Chu lem chu ziek sa nawh. Amiruokchu ring thei a nih. A tawpa chun hieng hin a thaw ta. A u le nau lainathai po po chu an cha khawm a, khawsung le bu fak tlangna an siem ta. Zantieng mipui ṭin dar zo hnunga chun u le nauhai chun le, vawisuna ei thil lawm chu hang en ta, hang en ngei tiu an ta. A neitupa chun a thingrem chu a va hawng a, thingrem rila sie puona tum kha hung lak a. An hang en chieng khan sailungvar chi khat a lo ni ta. A pawi pek hle ding a nih. Sailungvar chi khat a lo ni ta. An ngaituona po po chu a zawr hmang vawng reng um a nih hieng lai hin. Chu chu a nih mihriemin ei lungrila ei ngaituo lawk hai, thil tlung ding awm le ṭha awm ei ngaituo hai hi a tak thleng hi a vang a nih ti chu ei zuk hril ngai ni bawk sien la. Le chu taka chun eima tienga thil hung tlung ding hai hril lawk thei tak tak ei nei nawh, ei ti ta kha. Amiruokchu ei hril lawk thei a um nawk sun Pathien thu bawk um a nih. Pathien thu bawk hin hril lawk thei ei nei um a nih. Chu chu ei hriet seng ka ring. A pakhatna chun ni khat chu ka la thi ding a nih. Ni khat chu ka la thi ding a nih ti chu ei hril lawk theiin, ei hril lawk ngam a nih. Vaihai khawm an ti ve tho chu a nih. Vaihaiin an ti lem chun eini hai lem chun ei ti taluo ringawt ding a nih tina a nih. A san chu Bible-in a hril chu. A suol le a ṭha hrietna thing ra chu i fak ding a ni nawh. I fak chun i fak ni ngeiin i thi ding a nih ti thu a nih. Genesis bung 2-na khan ei hmu a nih. Chun Rom bung 5-na, mi pakhat leiin suol khawvel a lut a, suol leiin thina a lut bawk a. Chuong ang bawkin mi po poin thil an suksuol ta, thina mi po po a fang suok ta. Thina ka la thi ding a nih ti hril lawk thei hai ei nih. Chu chu ni si chun thi, ni khat chu ka la thi ding a nih ti ei hril lawk thei si chun thi ding hai chu ieng angin am um ei ta ti kha. Thina chu ei bat a na, ei hma tienga la um, amiruokchu a sawt a sin chuong rawh naw ngei ti. Ni khat chu i la thi tho tho ding a na, kei khawm ka la thi tho tho ding a na. Tirko Paula chu ei rengin inkher naw mei ni a ta khawm chu thudik a nih. Ei thi vawng naw thei, amiruokchu ei tulai khawvel inlumlet dan en chun chu chen chen chu ei dam khawm chu ding um ta naw bak a nih. Maw, a san chu hieng ang khawvel hi ei la pal ngai le mi ti em a chun. Mihriem le mihriem inthi mel ta pui chu. Ka hriet voi khatna ni kei khawm. Mihriem le mihriem inthi. Mihriem tu man ka chibai a. Vawisun khawm khan inchibai khawm ei thaw rak rak ta naw na a ti a. An dik a nih, inchibai hai khawm ei ur nuom ta naw. A dang rak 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 a nih ei khawvel hi. Hi kan naupa Pastor Robert khawm hung tla doctor beiseiin vawisun chen a la thaw thei nawh. Doctor hai khawm an inthup zo tieng a nih. A mak ta de maw. Inhma chun doctor haiin dam naw tam sien la ti kha an lungril ding chu ning a ta. Tuhin chu dam naw en khawm an nuom nawk ta naw chu. Mihriem le mihriem intituona khawvel a ni ta. Mihriem le mihriem intituona khawvel ram ei pal an ta tuhin. Hun nuhnung a ti kha tu kui an ta. Nau a se a ti kha tu kui an ta. Hripui inleng ei ti khawm hi vawizan ni hin thil thar a ni chuong nawh. Israel hai huna khawm khan voi tam tak hripui an leng a nih. Tuta khawm hi hripui inleng ei ti a, an dik a. Mi tam tak thinain an chunga ro a rel a. A vui a vui seng lo khawp hielin thinain mihriem chunga ro a rel a nih ti ei hriet. Chu khawvela chun vawisun ni ei um ta. Inkhawmpui khawm ei hmang thei ding ti hung ni nawk ta pei a nih. A mak em em ta. Inkhawmpui hai khawm ei hnai tak vei le ei hmang thei ding ti kha a hung ni ta pei a nih. Chuleiin chun khawvel hi a sawt a sei hi hei ring ta naw inla. Chun ei khawvel hun pal hi lunginsietna hun a nih ti hi chieng inla ti hi ka thupui bawk a. Lunginsietna hun a nih. Hun danglam hrim pa ni lovin lunginsietna a mi la kei fan pek. Chu huna um chu ei na. Nakie ta hla saktu nun a ti ang khan, mi awptu Thlarau Thienghlim hi lak mangin a um ngei ding an ta si. Lak manga um pha chun, rinumna hung tlung a ta, a ti kha. Chuleiin chun lunginsietna hun Thlarau Thienghlimin a mi lawp dena huna um ei na. Amiruokchu vawizan hin kohranhai ringtuhaiin khawlai hmuna um am, ieng hmuna um am ka na ti khawm ei ngaituo lem nawh. Mak ei ti tlang fur nawk chu. A hung in ti hi hripui hung inṭan tir lai khan tuol khawm ei suok thei nawh. Thaw dan ding ei hriet nawh, in tina khungte le hla le ṭawngṭai le ei thaw a, ei inrit dap dap a. An hui khawp el a. Thla khat, thla khat le chenna thla hni a hung liem khan chu ei re nawk vawng vawng ta. Hmun dang dang chanchin ei lak khawmin mi ṭhenkhat chun an ṭhatpui pha, a tam lemhai ruok chun an sietpui pha lem ti hi chanchin dawng dan tlangpui a nih. Kei khawm ka phone ve vawng a, Manipur tieng ni le, NC Hills tieng khawm ni sien la, chu chu ka dawng ve dan a na, nangnihai khawm ni ve tho sien ka ring a nih. Mihriemhai hi nauhase inphutna, hripui hri inleng ding Bible chanchin ṭha inziek kha tuhin ei hei tawng a na, ei hei pal mek a na. Hi ringawt khawmin mihriem ngaituona, lungril insungtuona ringawt khawma inngaituo a, insira sim hun chu a ni ta. A na chu ei sim thei der nawh, ieng lei ngaituo ṭul a nih. Ei um dan ei bang thei chuong nawh, ei nina ei bang thei chuong nawh. Ei nun ei tlak danglam thei chuong nawh, a pangngai ang charin ei fe. Annawleh a pangngai neka suol detin ei fe ti ding an um tlat a nih. Chun chu iengtin am ni ta ma ta. I lungril le lungril ngal leiin lungsenna, Pathien rorelna fel tak i chunga hung inlang ding chu Pathien lungsenna chu i khawl khawm a nih. Chuleiin chun vawisun ni, vawizan ni hin inngaituo chieng ei ṭul a nih, ringtuhai. Inen chieng ei ṭul a nih. Pathien lakin iem a na, iem kan ta, khawlam ka phak a, ieng chen am ka um a ti hi indap inla. Inen dan tak le inngai dan tak hin ṭha futa inngai kohran ringtuhai chu ei nih. A na chu ṭhat nawna ki ei hau, dik nawna ki ei hau ta. Ei fel nawna, ei ṭhat nawna khawm ei hriet thei tak tak naw ni vawizan ni hin. Chu lai zing khawm chun Pathien lunginsietna sim dingin a nghak che ti ni kha Rom bung 2-na. Simna dingin Pathien lunginsietna a mi nghak a nih vawizan hin. A na chu ei sim thei nawh. Simna ti hi ei hriet seng a. Suola inthawka hang kira Pathien tienga inlamlet tina a na. Suola inthawka hang kira Pathien tienga inlamlet. Chun simna indik tak tlungna chun ngaidamna le an kop ding a nih. A ṭhenin ka piengthar ta, sandam kan ta ei ti an dik. A na chu ngaidamna hre lo ringtu piengthar ei tam ta. Chuleiin chun el ding am a ni aw ti ei khawtlang ei kohran khawm ka en ve dan pakhat chu a nih. Hla siemtu chun, ka Pathien ka hmu ta, a ngaidam rawl, a ngaidam rawl ka hriet. Min Pathien an hmu a, Pathien an nei chena khan, Pathien ngaidamna rawl an hriet thei hlak a nih. Pathien ngaidamna rawl la hre lo sima inhre. Ka suol ngei chu ti hlak, mitthli khawm hla hlak bawk, a na chu simna tak nei lo. Chuonghai chu khawlam tlung ei ta ti hi vawizan indap inla nuom um khawp el. Esau suol sim anga sim ti ngei ti. Esau khan a upa nina bu voi khat fakin a zawr a. A hnunga chun ro chu hluo tumin, mitthli tla pumin, ro hluo tumin a zawng nawk a, amiruokchu simna remchang a hmu naw leiin, nawlin um tho tho. Simna remchang a hmu naw. Mitthli tla pum chun a zawng an nawm. Ei mitthli hai khawm chu tla hlak tho an lawm. Ana chu sim chiengna nun tak kha ei va phak naw lei am a ni ding aw. Min sim chiengna nun tak an va hmu pha chu a ngaidamna rawl kha an hung kinpui hlak a nih. Pathien ngaidamna rawl khan hriet a kha ta khan an ni khan, Pathien thu an ni khan sin a thaw a, Pathienin a umpui a, Pathien a thlathlam ta ngai. Anni khawmin Pathien an thlathlam nuom bik ta nawh. Pathien ngaidamna rawl hre lova insira simna hi, simna indik lo. Ṭhalaihai khawm vawizan indak chieng inla, ka nuom khawp el a. A ṭhenin chu ṭitna leia sim, Pharaoh simna. Pathienin Mosie kha a hmang a, a mi Israelhai ṭhuoi suok dingin Aigupta rama. Chu chau chu a ni naw, a thil tum kha Pathien. Pharaoh ngei khawmin ka Pathien nina mi hre chieng sien la, Pathien tak Pathien ring ka nih ti mi hre sien la, ti kha a dit sa bawk a nih. Chun Israel mipuihai ka ṭhuoi suok ni sien la, ti kha Mosie a tir a, voi tam tak a tir a, a thei nawh. Hremna chi hrang hrangin a zuk hrem a. A voi rukna hremna lem kha uṭawk a na. A ram khawm kha a thu vung vung a ti a nih. A san chu tuta hnung chu sim tang ka tih, a ti a. Pathienin a lak, Mosie ti, Mosie khan Pathien kuoma a va tlung khan sim dingin an ti a. Ana chu sim nawk chuong naw khawm khan, hun tawite chu a zuk sim viet chun chu ti. A pasarina a rengin hril naw ngei ti, ei hril ding a tam a. A pasarina Nil hripuia hremna an tlung tir nawk a ni kha. Van tienga inthokin Nil chu ruo surin a hung sur ta, ṭek le thlipui le nasa tak elin. Rama thinghai po po an tlu a, ṭekin a deng dar a. Aigupta ram sunga hanga leng velhai po po, ṭek le Nilin a deng hlum a. A rapthlak em em. Israelhai umna Gosen ram ruok chu a him a nih. Khang ang khawp, khang ang khawp khan hremna, Nila hremna, ṭeka hremna, Pathienin a zuk pek khawm khan, hieng hin a ti fan a ni kha, bung 9 chang 27. Pathien chu a ṭha. Kei chu, kei chu ka suksuol a nih. Kei ruok chun ka suksuol a nih. Pathien ruok chu a ṭha a nih. Pathien ṭhatzie chu hriet. A suolna khawm chu hriet. Amiruokchu a sim chuong, ama chuong. Hi lai hmun tak hi insut chieng ei tiu kohranhai. I suolna khawm i hriet hlak. Mi suol i ni ti khawm i hriet, i inpuong hlak. Amiruokchu simna hmun va tlung lova i hung kir nawk khan, nakie ta i hril ang khan Esau simna, Pharaoh simna. Hun tawite sunga simna, simna indik tak tling lo, ngaidamna rawl ṭhang bawk lo. Chuong ang simna chu tulai, ringtu lai hin a tam ta niin ka hriet a nih. Hmarkhawlien-a kum khat lai hin ka va fe a, revival ropui tak an thawk a. In pakhata ka hung lut ta. Chu lai chun an nupuinu ti lei ti, a hming khawm ei sam ta lei ta. A hung lut le ka lut an ruol a. E, upa pa i hung a ni, aw, ka hung inchibai. Nang te khawlai fe che ka hung tlung ve chau i ni. E, ei upa pa. Kem hi lut naw thei lo ding ei nih. Kem hi chu a mak a nih. Iem a na makna chu, camp ka zuk lut cherin ka ṭan nghal el a nih. Iem a na i ṭan nghal chu, kan vil kuol nghal el a nih. An hui em em a nih, a ti chu. An hui em em a nih, camp hi rut naw thei ding ei ni nih, a mi ti kung a. Iem a na an huina tak chu, kan lam kuol nasat tak kha te, a bak chu ka don ta nawh. Lam kuol nasat kha inhui chu a ti ning ta. Ka zuk don ding ni sien la chu vaihai lam kuol. Kum khat lai khan, hi, Lalbiaktlunga pa le Pi Thanmawi kha ringin ta Mizo, Aizawl-a man khin um a. Nikum khan a lim an hung suk kha TV-a, a la dam zing a Pi Thanmawi kha. Presbytery khom secretary-in a man ei hmang hlak kha. Khanghai in bula kan um lai chun kan tlanga vaihai chu nasa takin an lam a. An lam chau ni lovin, hui an lak a, an invuok a, khang khan an suol ni si lo khan. Chu chu puja ni kan hmang, mak kan sak taluo lei khan kan zu en a. Kan puja hrim a nih, an ti ni chu. Inhui chu an ti em em a nih. Chu chau chun Durga Puja hmang, puja hmanghai khom khun inhui an ti a nih. Ei hlimsan tak khom hi ei hriet chieng naw niin an lang a nih, ṭhen hi chu. Pathien hla inhnik tak nei sak a, ei vir kuol khan an hui em em a, Pathien hla ni bawk lei khom chu ning a ta. Amiruokchu nun tieng panga, sungril tieng panga sim chiengna, Pathien le intuokna tak nei lo khan chu a tlo nawh. Sawt a dai naw nih. Sim chiengna kha ni poimaw chu. Juda khom kha en rawh. An thuoitu Lalpa Isu Krista mantu a ṭhang hlau. Inchuktirtu mantu a ṭhang hlau el a. Iemani chen chu a zui pei a ni kha. Bible khan ei en a. A chungthu rorelna zawl an hang rel tak tak phing khan thiem naw chang ta Isu khan. E, thiem naw chang ta ti a hriet khan a ṭhung thei ta nawh Juda kha. A ṭhung thei ta nawh, in tieng a fe chu ni a ti, Bible-in a se se a hril naw khawmin. In tieng khan a kir ning a tih. A paisa cheng, paisa 30 lak kha ka zuk ring dan naw ka chun. Hieng hin a va ti a nih. A ti hmain, a lungrilin kha paisa thisen, mithiem thisen a lak paisa kha, a kutin a fun khan a kut kha hleu ning a tih. Ring thei dingin a um. A mansa sunga zuk pai khom khan, a mansa sunga khom khan a hleu tho ning a tih. Thaw dan ding a hriet nawh, a law dan ding a hriet nawh. A thaw thiempu lalhai kuom tieng a fepui a. Mithiem thisen man ka lo lak hi ka thaw suol derin ka thaw suol a nih. Suol an hriet a nih. Keini ta ding ieng am a na, va poina um a, an lo ti dai. Keini ta ding ieng am a poina um le kha. Ka lo thaw suol a nih ti chu an hriet a nih. Ana chu simna a nei phak ta nawh. Simna remchang a hmu phak ta nawh. Lungsiet a um de. Simna remchang a hmu tak naw leiin a tlana van awk hlum a ni kha. Sim chiengna nei lo hai hi aw ṭium tak a nih. Sim chiengna nei pha pha chun, chu chu kha kha nghei rawh ti fahran a ngai nawh. Nupui ṭhenkhatin an ti vet hlak, kei khom ka hril nawk rawp hlak. Hi nu hi pa hi chu dawn naw sien la, chuong chun um naw sien la chu mi ṭha ni an dik nawh. Ka kal tawp a nih kei chu chu. Dawn naw sien la chu mi ṭha ni. An dik naw ni khom khui chu. Khawla am a na mi ṭha nina chu. Mi pakhat khawm mi ṭha ei um le, Bible-in Rom bung 2-na khan a hril kha te. Sam number 51 khan. Ritlona indinin ka um a, ka nuin suolin a mi vawn a, ang ti naw. Pakhat khawm ṭha um lo hai ei na, mi fel pakhat khawm um lo hai ei na. Chu chu ei ngirhmun a na. Chu laia chun vawizanin ei suola sip ta hnunghai, ei ni lai zing khan a naupa hmangai tak a mi hung tir pek a. Nau ni ta lo dinghai nau a mi buk tir a. Nang a ngaidan chun zu i dawn leia suol inngai el thei ni ta ve, mi suol hrim i nih. Kei khawm mi suol hrim ka nih. Nang rukru i suol leia rukru in, in ruk leia mi suol in naw, mi suol hrim in leia rukru i nih. Chu chu fe dan ding ni lem sin ka ring. Hi simna indik tak, suola inthoka nghakira Pathien tienga inlamlet pha pha le, Pathien rawl hre ta ngi ta, Pathien ngaidamna rawl hre ngi ta, Pathien hmu ngi ta, hnuoia khawm khun Pathien leiin intuok ding a nih. Hi hnuoia khawm khun Pathien leiin intuok ding a nih. Chuleiin hi hnuoia hin te Pathien leiin intuok ta. Vana Pathien leiin intuok ding chun hnuoia intuok hmasak a poimaw a nih. Hnuoia inhmelhriet hmasak a ṭul a nih. Chuleiin chun ieng ang suol khawm ni sien la mi phur pek vong ta, vawizanin ama van nghat ta pei tiu. Nangma tieng suksuolna le sukdik nawna en ngai naw rawh. Simna indik pakhat zuk hril nawk inla i nuom a. Simna indik tak ei hmu Bible-a chu tam tak um lai zinga pakhat chu hril ei tih. Naupa tlan hmang kha. Naupa tlan hmang chu pa inthawkin a ro chanai a lak a. Bible-a hril dan tak hin khaw ram hla tak ka a fe a, a zam a, a tlan hmang a. La fu ta ti, khaw ram hla tak a Bible-a ti chu la hle sien ding um a nih. A nei po po a chen a, fak zo ta, fak ding a nei ta naw. Chu rama khawm chun ṭam hung thla ve bawk le, mi pakhat a va bel a, lo tienga vawkbu pe dingin a tir a, ti a ni kha. Vawkbu va pekna hmuna chun, vawk inengkhat kawm an fak hai chun insuk khawp a nuom hiel a. Lungsiet um ta de aw, pa ina inhoi taka um pa kha. Vawkbu mei mei a insuk khawp nuom. Vawkbu a insuk khawp nuom ta hmun ang a ngir ta. Chu lai chun an ngaituo le chun, hieng hin a ti ni kha. Ngai ṭha ka ti bek bek a. Thuchul ram hnunga hang inzawt dek dek a ni ka ti maw. Aw, ka pa ina bu fak seng lo nei an tam vei le. Kei la ka hi ta kei naw phing ṭamin ka thi ding a nih. Tho ka ta, ka pa kuom tieng feng ka ta. Pa vana mi chunga le nangma min hmuin thil ka suksuol. I naupa inbuk tlak khawm kan ta naw ting ka ti. Pathien hmu chiengtuhai ṭawngbau. Pathien hre chiengtuhai ṭawng suok dan ding. I naupa inbuk tlak khawm kan ta naw, i kuoma inhlawfa pakhat angin mi siem rawh, an nawi ta dar dar de aw. Pa lungtawk zawng le pa lungkhei zawng takin hei ṭawng suok chu a na. A pa chun ra hmun hla taka inthawkin hei hmu a, tlan a, va kuo fawp ngawi ngawi a. A siehlawhai kuoma chun a kawrfuol ṭha tak kha hung lo la, ama chun puon ṭha tak ti ni kha, tuta zek chun kawrfuol a ti nawk ta, a poi naw. Kawrfuol ṭha tak kha hung lo la, hung inhaktir ro. A kuta kutsabi inbuntir unla, a kea kekawk dam inbuntir ro. Sebawngte thau ta ko unla, hung lo unla, ta tei tak fang ei ti. Hi ka nau hi a thi a, hung hring nawk a, an hmangai hmu nawk an ta hi. A van hoi ta de. A pa la hnawl ṭha. Voizanin nang le kei khawm aw, ei suolna, ei sukdik nawna, ei ṭawng suolna, ei them suolna, ei chet suolna tam tak um ta. Ka hril ta niin ka hriet a, thi gama na ka um laiin, ka kepara tawka ka lusun chen ka hung suol chun, Lalpa, mi ngaidam rawh, ka la ti fat a. Nang le kei voizanin sut cheng ta, Lalpa mi ngaidamna ding hmun khawm nei ta lo ang khawpin ei um a. A hmun po po nangin i chang a. Kristan thuneina le lalna nangma chang thei ta naw niin an lang. Chuleiin chu ning a ti, thlarau malsawmna i tai dawk thei nawna san hai khawm. Chuleiin chun a pa chun sebawngte thau tak le a siehlaw hai le chun hlim takin an fak a. An lekha an hung khan naupa Tlanmang khan, vawk kuong bul tieng kir nawk zai rel nuom a ti. Vawk kuong bul tieng khan kir nawk zai da rel nuom a ti. Nuom ta naw ni maw? Ei luoi lei ka ring seng a nih. Eini hai rawi ka pieng thar ta, ka ni ta, ka hmu ta, ka thlamuong ta ei ta chu. Vawkpui chu a luk tieng a kir nawk. Ei thaw dan an naw am a nih. Eini na danglam chuong naw, a mi sawi danglamtu ding chu Pathien rawl kha a na. Pa vana mi chunga le nangma mi hmuin thil ka suksuol a ti khan a pa rawl a hung suok ta. Kha pa rawl kha naupa ta dinga damna a nih. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. A pa rawl kha damna ta dinga damna a nih. A pa rawl a hrietna ding chun ama kha pa hnuoi tienga lut kun a ngai a nih. Siehlaw hai ngirhmuna insiet thlak, insawn thlak a ṭul a nih. Nang le kei chu ei thiemna, ei varna, ei nina, ei sunga thaw thei intina. Pathien ei ko hlak chuan a, ei ko pawp tak tak dim chu ka hriet naw. Pathienin hre ngei a ta. Mani hmasielna nun hlakin tawp zai a rel naw. Ei khawtlanga mani ṭha intina hlakin tawp zai a rel naw. Indim le indem le inhrilsietna tawp zai a rel naw. Mi ta khawm ni sien la poi ti lova hei tawk buoi met khawm poi ti nei nei naw. A vanram khawm hei kai tak tak dim a nih ti dam ka ngaituo hlak chu ti. Iengkhawm ei poisak um tang naw leiin, thlarau malsawmna chu kar hla a nih. Inrinni zan thlarau malsawmna ei dawng theina ding tiin ei ṭawngṭai. Chu ding chu eini tieng pang kha indap a ṭul a nih. Nanga tieng pang indap rawh. Eini tieng pang indap ei ta, iem a na, aw, unau laka ka lo ṭawng suolna, ka nuhmei laka, ka pasal laka iem a na ka lo ṭawng suolna ti kha indap a ṭul a nih. Indapa inmai dawka chuongchun Pathien hmaa thupha chawi a ṭul a nih. Voizanin hi. Chu naw chun voizanin ei Lalpa Isu Krista hungna ding hlak chu Chanchin Ṭha Mathai bung 24, chang 44 chun hieng hin a ti a nih. Inring zingin um ro, in inring naw huna Mihriem Naupa chu hung ding a ni si a. Ṭhenkhatin an ngai buoiin rup rup hlak. Inring zingin um ro a ti hlak a, in inring naw pha ti dawk nghal a. Inring zinga umtuhai chu inring naw hun an nei nawh. An inring zing el a nih. Inring naw hun la neihai chu an la inring naw. An la inring zo naw a nih. Inring zinga umhai chun suol an thaw thei nawh. Inring zinga umhai chun Pathien thu an thlathlam ngai nawh. Pathien le an inpawl hlak. Inring zinga umhai chun Bible an tiem nuom hlak. Inring zinga umhai chun thil ṭha an thaw nuom hlak. Inring zinga umhai chun pansak patlang an dem ngai nawh. Mi an hrilsiet ngai nawh. Nekin mi an inpak lem hlak. Mihai ta dingin malsawmna ni rawh ti kui kha an thaw hlak. Mi dim le, mi dem le, mi hrilsietna ti khawm hi tam ta luoi veng a hin. Ban naw chi ei ngai am a ni aw, hi ngai khawm hi ban chi a nih, ban ding a tam. Unau pansak panthlang ei tawk buoinahai khawm hi ban ding a tam. Khuo le veng ei hmusitnahai khawm hi ban ding a tam. Nupa kar inrem rak lova umnahai khawm ban ding a tam, sim ding a tam de. Chuleiin inring zingin um ei tiu, nakie rawi aw. Ringtu kohran khat, biekina fe seng seng, inkhawm seng seng, Bible kep seng seng, inṭhe lo ei ti. Nunghak 10-hai ang khan. Nunghak 10-hai, nunghak inthieng an ni vawng, amiruokchu zanrila mo neitu a hung e tuok ding, hung suok ro ti rawl hung khan an inṭhe ta pei. Vawizanin inngaituo chieng ei ta, insut chieng ei ta, ei suolhai sim ei ta, Lalpa bel ei tiu. Chu naw chun Lalpa Isu Krista hung la ding lak ei hriet sien a. Naupan a hrietna, vantirkohai khawmin an hrietna ti ziek a nih. Tulai thil um dan ringawt te la khawmin ringtu nun hi inthlak danglam ei ṭul an ta. Um pangngaia um hun chun ta naw, a hungna ding ei hrietna. Chuleiin chun vawizan hin iengtik huna khawm hung sien la, ama le intuok dingin van sum chunga thlana ringtu lo fe tahai le van boruoka khin ei renga Krista rawia kum 7 ei cheng ding, ei cheng kumkhuo ding a na. An hui awm de aw. Kum 7 Krista rawiin van boruoka ei um ding a nih. Chuna chun rinumna rapthlak a tlung ding a nih. Nang le kei mi tawk buoi naw nih. Mi thienghlimhai po chu van boruoka kum 7 um ding a nih. Chu ding chun Krista tuok dingin inzo ta. I Pathien tuok dingin inzo ta. In insungin inzo ta. I nau le tehai an ro an inzo ta. I pasal an zo ta, i nuhmei an zo ta. Noa le sunghai ang khan insung kimin ringna lawng sunga in inkhum ta. Kha kha poimaw a ni aw. Ei renga chuongchun Noa le sunghai anga invaikimna dingin ei suolhai sim ei ta, Pathien tieng a kir ei tiu ti ei dit a nih. Le chu po chu hun sien la, ei thei tawpa ei hril. Pathienin ṭul le ṭha ti ang takin ei chan seng mal mi sawm pek raw se.